Alor, fasil dir trwa R, hein? Reduce, reuse, recycle. Me kifer nou bizin fer sa? Les mwa dir zot enn de sif ki mo panse ase alarman. Premierman, lane dernier, nou finn zet plis ki 500 000 tonn salte. Wi. Alor, kan mo dir 500 000 tonn salte, tou dimoun get mwa, ok. Me se kwa 500 000 tonn salte? Premierman, 500 000 tonn salte ve dir nou zet pli boukou salte ki lakantite diri ki nou manze. Nou pa manz 500 000 tonn diri dan Moris, selman nou zener 500 000 tonn salte. E sa sif la, li pe ogmante sak lane. Me ki sa ve dir kan sif la monte sak lane, kan nou dir nou zet pli boukou salte sak lane? Sa ve dir ki sak lane, nou pe konsom pli boukou. Pou ki ou ena pli boukou salte, fode ou ena aste pli boukou kiksoz, nespa? Dakor, pa dakor? Dakor. Enn ti aplodisman pou ti lapin. Kan zepwal se fer limier, kouma soley dan lexistans, kan zemaler se fer kriyer, e me di tou dan enn silans. Kan je soufre, se pa avek mwa, kan je ri, e ri o zekla. Mes chansons sont souvent pour elle, elle sera toujours ma merveille. Quand je ne suis pas à la hauteur, elle m'élève plus haut que le ciel. Elle est la splendeur des splendeurs, elle est la sel, elle est le miel. C'est son sang qui coule dans mes veines, et des souvenirs par centaines. Elle sur mon cœur de mille étoiles, elle est ma quête, elle est mon Graal. Oh mon Dieu, aidez-moi, mes beaux yeux de la maman. Enlevez-moi même tout le reste, mais pas la douceur de ses gestes. Elle m'a porté avant le monde, elle me porte encore chaque seconde. Elle m'emportera avec elle, je lui serai toujours fidèle. Quand je me blesse, elle est douceur, comme une caresse dans l'existence. Quand j'abandonne, elle devient lionne et me relève avec patience. Quand j'ai la folie des grandeurs,